Jani ngapereman. Om ngerep ri sekala sanginganing pereman. Swastaya paripurna natan kadauhang dening pangila-ila. Us, jananira Batara Wantianta. Manggalaning sembah, manggalaning sembah ri padan Hyang. Lamakan natan pangening satu padarawa. Wasanira paduka pada. Wagelis minggir. Wawinus mikan tatuan isang kata dita. Wawinus kita ris pembilan. Sang Betari Durga Bhairawi. Maparang sang parasama ikanan liak gunung muang. Garuda Mas tanan wani. Abot! Wapastu Hyang Betari Uma dening Hyang Betara Siwa. Walungguh mari kanang sétra Gandamaya. Wateking sisia parasama, yén sétang buta-buta anya-anyi, léak sadaya. Maragi! Enak-enak parangké mangké. Mapareng lawan sira Hyang Betari. Wah, ikanang jagat raya. Wah, sira Hyang Betari. Wateking sisia parasama. Maragi! Mangké sira Hyang Betari Durga Bhairawi anangun tapa parata yoga samadhi. Apan riwa samangkana. Durga pun tapa yoga samadhi. Marikanang sétra Gandamaya. Mawali sira Hyang Betari. Dumenak marikanang telenging sétra. Enak mangké mawali, mawali sira Hyang Betari. Biang Sayu. Cin, ayo lu, Cin. Kéné, kéné. Ajak belalinya. Aduh, buat saja nanti tangan, no. Ada, awak kéngkéné. Oh, no, kéngkén kadén aku jani né. Ikanang jagat raya. Wang para sida gemah lepah peluh kucinawi, sida sendot ikanang jagat raya. Mangké Sang Hyang Sri Semaya muang Sang Hyang Iswara. Wanyu tirupa amanati kanang Barong Keswari bangkalangkung tananone. Magelung di kadang Sang Hyang Surya Chandra wanyigakan sikanan Sang Hyang Surya Kembar. Ikuku kanang Naga Basuki. Sang Hyang Dewata Nawa Sanga manunggalaken kanang Sabda Bayu. Regep. Mangkena mapareng lawan sira Sang Hyang Sri Semaya. Pangarti kanang jagat. Gelang sira Sang Hyang. Mangké anyuti rupa sira Sang Hyang Sri Semaya kanang Bangkalan. Pangarti kanang mangké bijil sira Sang Hyang Sri Semaya. Barong Keswari. Anggur. Kanang. Ida kanang jagat. Windur sida ikanang tatua jagat.